Io sono Peppa Pig e questo è il mio fratellino George. Questa è mammina e questo è papino. Peppa Pig! I regali di Natale! Papà Pig, questo è il regalo di Babbo Natale. Calze. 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 Cabbe. E che calze? Sto pappagallo sembra scemo, ma ha ragione. E questo è il mio regalo di Natale. Io quest'anno a Babbo Natale gli ho chiesto a Peppa Pig. Sicuro ci sta qua dentro. One, me calze pure po' pappavallo. E che calze? Oh papà, mi devi fare poco scemo. Ma questa crisi che c'è sta, già che è una casetta euro pure. Qua hai pensato pappavallo e a me non mi è cagato proprio, ma anche striscio. Ruorm, ruorm, che la porcellozza della ragione. Mo che a me a Babbo Natale. Oh oh oh, fuite, fuite, sta squillando il cellulare, secondo me se ne è accorto. Ah, eppure chissà ne mi ruboni, ma ci fu tutta una bella Peppa Pig. Chissà, ci chiamiamo per l'anno prossimo. Eh, con questa crisi il gioco non va alla candela. È meglio che uno si apra una bella impresa, importa e chi sport. E chi si è visto si è visto.